Karumal-dumal talaga ang sinapit ng isang Japanese champion sa kamay ng ating kababayan. Inoue, lubos na kinilabutan sapagkat ang kanyang bata ay nakomatos. Isang napakagandang balita naman po para sa ating mga Pinoy boxing fans. Dahil sa mga hindi pa po nakakaalam mga idol, ay meron naman po tayong bagong kampiyon sa IBF World Minimum. Ito nga ay nagmula pa sa probinsya ng Bicol na si Pedro Taduran, isang southpaw fighter at may edad na 27. At ang makakalaban dito ng Pinoy ay isang malakas at matinding katunggali na Japanese fighter na nagngangalang Jinjiro Shigeoka. Na talagang matindi po itong kalaban mga idol sapagkat meron na po itong pinabagsak na mga Pinoy fighter at lahat po dito ay tinapos niya sa pamamagitan ng knockout. At sa mga panahon na ito ay hawak niya ang IBF World Minimum Weight title belt. Naganap ang laban sa bansang Japan. Kaya naman talagang dapat knockout ang gagawin dito ni Kabayan. Kaya't ating panoorin mga idol ang laban ng ating pambato na si Pedro Taduran at kung papaano nakuha ang nasabing pandaigdigang titulo. Dito po ay naka-black short ang ating pambato na si Pedro Taduran. Samantalang yung kalaban niyang Japanese fighter na si Jinjiro ay naka-white short mga idol. Dito sa round 1 mga idol, unang nagpakawala ng kombinasyon ng ating pambato na si Pedro Taduran. Nakatama dito yung Japanese fighter sa bodega ng Pinoy at hiyawan ang mga kababayan ng Japanese fighter. Ilang beses po pinatamaan ni Jinjiro yung bodega ng Pinoy pero hindi niya kayang paluhurin ang Pinoy. Patibayan ng bodega mga idol ang ginagawa ng dalawang boksingerong ito. Nakakabilib mga idol. Nakatama ng solid dito yung Pinoy sa bodega mga idol. Mukhang nasaktan dito ang champion. Ang sama makatingin sa Pinoy. Round 2 na tayo mga idol at tignan natin kung anong diskarte ang gagawin dito ng Pinoy na si Pedro Taduran. Mukhang pinaghandaan talaga dito ng Pinoy ang Japanese champion mga idol. Alam na yung galawan ng Japanese eh. Talagang napakatapang ni Pedro Taduran, handang maipagsabayan sa world champion mga idol. Dito sa round 2 mga idol ay nakatama ng solid left straight mga idol. Talagang nayanig dito yung Japanese champion. Talagang round 2 pa lang ay nababahala na yung mga Japanese fans. Binubugbog na ng Pinoy.
回ちょっと仕切り直して、ちょっと一旦仕切り直した方がいいですね。そうですね、ちょっとね、傷つけてますね。強いパンチだったんでしょう。それをもらったせいで少し傷をつけています。重岡銀次郎、左踏み込んでいきます。右当てます。距離を取れません。潰しにいます。スピードに対応してますね。Round 3 na tayo mga idol. At kung hanggang ngayon ay hindi ka pa rin nakakapag-like, i-like mo na yan. At pindutin mo na rin yung subscribe button para lagi kang updated sa kaganapan sa mundo ng boxing. Maraming salamat, mabuhay po kayo mga idol. God bless po. At dito sa round 3 ay lalong umiinit na po yung palitan ng dalawang boksingero mga idol. Hindi inaakala ng Japanese champion na makakatapat siya ng katulad ni Pedro Taduran. Malakas at mabilis mga idol. Round 4 na tayo mga idol at dito ay mas lalong nag-init ang ating kababayan na si Pedro Taduran. Halos wala nang magawa yung Japanese fighter sa atake ng Pinoy. Matibay din yung Japanese champion mga idol. Talagang hindi na agad-agad napapabagsak ng Pinoy. Matibay din ang pangapangahan niya. Dahil sa sunod-sunod na atake ng Pinoy, medyo bumabagal na po yung Japanese fighter, no? Wala nang lakas yung mga suntok ng Japanese. Talagang makikita sa determinasyon ng Pinoy na si Pedro Taduran na gustong makuha ang kampyonato, yung pandaigdigang kampyonato mga idol. Pinaghirapan niya po ito mga idol bago siya makarating sa gantong laban.
Round 5, halos yumakap na po yung kalaban sa Pinoy mga idol dahil sa mga tindi ng patama ng ating pambato na si Pedro Taduran. ワンツーはくぐりました。まあでも見えないってなると止められるんですよ。銀次郎の顔を見てます。はい、見えないんだ。そう、それが一番危ないんで。目を詰めてたらそう取られちゃってもしょうがないんですよね。こうやってね、細かく集めて、こうやってね、たとえ止められるとね、そう、ところの影がまっすぐボディブローはちょっと低いかというところだったんですが、左カウンターがどうだ。もう一回打ち下ろしちゃいます。顔をつけ合ってるようなそんな近い距離、この距離でこのカバー、これちょっとクリジャンパーじゃないですか。ちょっとね、ちょっと今反則だね。ラフですけどね。3発ぐらい打ちましたよ今。結構キレがない。ないですね。展開がね、やっぱり向こう行ってるんで。今この段階見栄え的にね、レフェリーの見栄えはめちゃくちゃよくて、ガードをして、目の上をガードするのはいいんですけど、はい、自分フック払ってくる。そうだったら開いてるのがいいですよね。目まで覆ってね、しっかりとカードするのが、左ストレート。あそこにもらいたくないですよね、当然だからね。Round 6 mga idol, dito ay dumudugo na po yung kanang ilong ng kalaban mga idol. さあ、第6ラウンドです。ブロックの上だったかもしれません。今ボディがちょっとそうせざるを得ないようなところまで追い込まれてきていますね。もう倒すしかないというような、まだ余裕はラマのピンチを見てみますと先細り感がありますからね。でもまだねパワーパンチが残ってますからね。前半ポイント取ってたら別なんですけど、やっぱ取ってないと思うんで、だったらもう今とか左ストレートどんどん苦しいラウンドになっていくんで、大きく振り回してきました。田村一気に来るのか。また打ち始めました。今までもう一回ボディもらった。来てくれるんでね、合わそうと思えば合わせれるんで、なんとかボディどんどん来ます。タイミングでナイスボディ。Parang nagdadalawang isip na dito yung referee mga idol na itigil na yung bakbakan. Pero dahil sa mga hiyawan ng mga fans ng Japanese fighter ay nag-aalinlangan ito mga idol. するんだったらした方がいいですよね。中央トランプに無防備な体勢になってしまう。対処したけれども状況は一緒か。いなせません。前にとどまられてしまいます。銀次郎止められるか。なんかレフェリーがタイミングを測っているようなところあります。目がね見えてないので、もしかしたら止められるパターンもありますよね。ボディカウンター銀次郎間はない。ちょっと窮屈なところで打ってるようなそんなパンチです。いやボディもちょっと効いてるっすね。腰がねやっぱり下がついてこないという感じですよね。もうこれはこのラウンド戻って、Round 7 mga idol, pikit na po yung kanang kamay ng Japanese champion mga idol. Dahil sa malalakas na atake ng Pinoy, ang pag-asang manalo na lang ng kalaban makachamba siya ng lucky punch mga idol. 大したものです。タドラ次郎に勝てば王座返り咲きということになります。ペドロ・タドラ、やはりかつてチャンピオンになっただけの実力は持っていた選手になります。腰がねやっぱりいつものように入れれてないんで、そうですね。左ストレートいいパンチだ。Kinakabahan na po yung mga manonood. Anumang oras ay pwedeng itigil na yung laban na ito mga idol. Dahil napakadelikado mga idol kapag pinagpatuloy pa yung laban na ito. Puro sa mukha yung patama ng Pinoy mga idol. Na kahit sumasagot pa to ng suntok mga idol, kita naman na
mahina na po yung atake ng Japanese champion mga idol.シーンするとね、時間でやってんのかなとか。まもなくです。このラウンド終了します。しのぐだけか。Round 8 na tayo mga idol. At kung hanggang ngayon mga idol hindi ka pa rin nakakapag-like, i-like mo na yan. Pindutin mo rin yung notification bell at i-share. Maraming salamat, God bless po, para updated po kayo sa mundo ng boxing mga idol. Thank you po, thank you po. 左がどんどん入っていくと思う。ちょっと今足元が追いつかなかったようです。重岡交代しながら左ショートのパンチだ。強いパンチ右、これはもらえませんでした。ステップします。集中だ。これ引きさせるとさせたら回り込まないと、クリンチするか回り込まないと止められる可能性もあるんで、はい、そうです。押し戻して距離をナイス振りやけどね。Napakadelikado na talaga mga idol para sa Hapon mga idol. Nagre-response pa kasi ng suntok yung Hapon kaya hindi matigil-tigil ng referee mga idol. Round 9, dito na po tinapos ng Pinoy ang pambato ng Japan na si Jinjiro Shigeoka mga idol. Talagang mapait po yung sinapit ng kanilang kababayan mga idol. つけもしないか。残り時間から言っても千載一遇のチャンス、それがあるかどうか、そこに OK といううなずきました。重岡銀次郎、左ストレート、容赦なくタクラ迫っていきます。銀次郎、下からのパンチ、これは食い止めました。銀次郎はつけることができない、体をつけることができません。さあそれはダメ、これはダメ、それは反則とっても一応これはもらってはいないんですけれども、これも抑えてはいます。かわしてはいますけれども、このロンギはちょっと甘いところです。抜けていきました。ナイスストレート、タブラ、おっ、止まったか。銀次郎、まだ打てます、まだ打てます。銀次郎ステップして懸命に自分の最後の力のパンチ、これをどっかに入れようとしています。ちょっと危ないんですよね。ちょっと低いです。まあ銀次郎も倒れないんで、タブラもちょっとね、これ打ち疲れというシーンもちょっと見せているタブランです。もう打破できないってね、見はされもう倒す力がないということをそういうことです。At bago matapos ang round number 9, dito na po nagpasya ang referee na itigil na yung laban at meron na po tayong bagong kampyon sa IBF World Minimum Weight title mga idol, si Pedro Taduran. Matapos ang laban mga idol ay mapait po yung sinapit ng Japanese champion mga idol, no? Kinilabutan dito si Naoya Inoue mga idol. Anong masasabi nyo mga idol? I-comment mo lang yan at ating babasahin. Maraming salamat mga idol dahil hanggang dulo ay nanonood pa rin po kayo.
God bless you mga idol.